Di dalam hati. Nih contoh ya, contoh nih, contoh. Aku menanti. Manis, engkau mengerti. Lebih manis, lebih manis kalau terjadi. Manis, manis sekali. Manis, ada mimpi. Ini lomba kotor-kotoran, tapi kotor johir. Insya Allah kalah bersih batin. Lebih manis, lebih manis kalau terjadi. Yang pertama berdiri nggak ada jongkok. Nah, ini yang pertama berdiri, Bon, berdiri, jangan apa. Yang kedua dibalikin lagi, arah di belakang, satu lagi, ada lagi. Gue kesian kalau gue yang main. Ini udah disusun nih. Yang ke satu nih. Untuk yang pertama nih, King. Oke, Mamut. Yang ketiga Ucok. Yang keempat Mulyadi. Dari mana nih? Jadi yang di depan ini, di bawah duduk. Nadangin. Dapat grup kedua. Yang kedua Sido. Go, Sido. Sido. Sido lagi beli kaos kaki, beli kaki jam orangnya. Sido gepeng. Yang kedua gepeng. Itu grup Sido ntar aja dulu deh. Oh ya udah. Tuh, yang kedua nih ya, di larat ya, yang kedua-dua. Sekarang Wawa. Wawa. Wah, keluar, Wah. Sido, Sido, Sido. Sido, Sido. Keluar, Wah. Sido, Sido. Ya, Sido, Boy, Peng, Odi. Sido. Sido pertama dong. Madep. D. Tuh sini tuh, tuh sini tuh, tuh sini tuh. Caranya udah tahu. Ya. Caranya ente tahu nggak caranya? Caranya. Ngadap sini. Nah. Ayo Cik Husni, aku tahu kau bisa. Thank you. Dia ngadap sini, ngadap sini. Bawa, ini dipanggil Pak. Iya. Bawa, absen, absen. Di, Ding, cok mana ucok? Cok. Ucok ke Mulyadi. Cok no cok. Ucok mana Ucok? Ini siapa lagi tuh? Boy. Ucok ada Ucok, ada Ucok, Ucok. Adi gue. Gue. Apa yang benar? Grup Wawa. Wawa Caca. Kirjan Asep. Agak nggak ngaruh. Agak ngaruh. Udah lagi das, das lagi das. Boy. Nih untuk yang ketiga nih, yang ketiga. Yang kedua, Ibu, Cido, Boy, Gepeng, Odi. Untuk yang ketiga Wawa, Caca, Kirjan, Asep. Wawa, Kirjan, Caca, Asep. Wawa, Caca, Caca yang ketiga, Caca. Caca yang kedua, Caca. Caca, Caca, barisan kedua. Asep, Asep, mana Asep? Satu lagi Asep. Ya, ini adalah Asep kagak ada, berhubung Asep kagak ada. Jangan itu dia pas orangnya. Ada semua itu. Ntar kirim ke gue. Ai, Hah? Ada di grup di YouTube. Ai, Coba masuk YouTube. ai. Nih, barisan ketiga nih, yang ketiga. Masuk di YouTube. Nah, ya, udah siap dari semuanya. Yaudah sini kasih yang lain. Ya, udah kesambet. Pokoknya intinya yang terima jangan bergerak, yang bergerak yang ngasih. Yang terima diam aja, diam aja. Paling turun doang ya. Bawah. Paling turun doang kan. Wah, rusuh. Pokoknya di belakang nggak boleh bergerak. Taruh, belum. Belum. Taruh. Udah standby semua belum? Udah siap. Bang, jangan di depan, Bang. Ketinggian. Acak-acak maksud gua siap. Udah ngomong mulai. Udah siap ya? Siap-siap di bawah. Ya. Siap, ya, udah satu lagi. Boy. Ayo. Siap. Satu di kepala. Udin lembut. Ah, orang enggak, pas tengah, biar dia mundur. Ya hitungan. Ya, siap. Siap. Di mulut, di pala taruh. 1, 2, 3. Lu lihat tuh. Lu nggak lihat tuh. Tunggu lu. Aja. Ulang. Iya. Salin nih. Emang Nggak usah. Belum selesai, itu kan cobaan. Ulang. Siap. Jan. Udah aja, gua suka aja. Awas nih. Jangan Ya, 1, 3. Ayo. Pelan. Ya, terus. Tiga deh, tiga. Ya, kacau dah. Menang, Terbuka kosong. Putih semua, putih semua. Lihat timbangannya, lihat timbangannya. Dancing tuh menang. Gak doang. Kagak, gua seneng dia doang. Ya maksudnya begini ya, Kak. Maksudnya begini. Iya. Berapa kok palsu? Masa gua di depan begini? Gini, jadi yang di belakang jangan tarik leher. Yang di belakang diam aja. Yang di belakang nyamperin. Pokoknya jangan dekat. Ya, misalnya ke sini. Udah, situ aja. Begini. Bang Cemong. Yang bikin aturan siapa? Yang bikin aturan siapa? Salah. Duet kan dendam. Nggak bisa, nggak bisa. Gua mau ganti lu. Gua ganti. Coba ayo gebukan, gebukan. Ya, sasaran bantalan. Gua sakit perut kencang. Gua nggak bisa nyalain yang bikin aturan dia. Biarin aja. Yang pertama yang lucu gue sakit perut. Ayo Mantap tuh lu mukanya. Selanjutnya banding. Ngomong. Banding. Koin. Jadi, nah, lu banyak banding. Ayo Ginanjar, Ginanjar, pas kawan. Nah, sini pulang. Toke. Toke, toke. Jago nggak main. Nggak pakai main deh. Atos. Atos, atos. Untuk yang kedua, Rusuh. Rusuh. Ambon. Kaosnya ganti aja, pinjam kaos yang kotor aja. Baji, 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 baji. Lalu disiram sama siapa itu Lan? Lan, Julan lu disiram sama siapa? Diam. Diam, diam, diam. Ini ya. Itu Julan disiram sama siapa, Wak? Julan disiram sama siapa sih, Lan? Dua piring, cukup dua piring aja. Yang depan pegang ituan dulu. Yang sini ya. Yang sini ya, perut aja kan ya. Ya. Empat, empat. Haji Matur. Keluar. Arsani. Arsani. Oi. Julan. Julan. Satu lagi. Oh, semua nggak ada. Agus, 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 Gus, Gus. Di sini bete. Jadi ininya Lagi jangan nyamperin. di yang nunduk buat yang satu, yang kedua aja ya. 2 sampai 3 tuh nunduk semuanya, sampai 3 nih berdiri. Nah, Pegangnya yang tenang, jangan pakai emosi. bete aja. Oke, oke. Ya siap, siap. Dah. Yang belakang jangan nyamperin, yang belakang jangan nyamperin. Ya, siap. Tunggu. Jangan nyamperin yang belakang. Yang belakang Nah, diam aja. siap. 1, 2, 3, mulai. Nah, ayo. Habisin kan, habisin, lupain ya. Udah. Lu nggak ngerti tadi ya, masih banyak. Habisin dong. Foto. Video. Julan, nomor 1, Julan. Ade. Sebutin dong lo. Untuk yang kedua yang menang. Ini mah balik. Ah, nggak jelas belum. Untuk yang pertama yang menang grup itu dong. Iya disebutin untuk yang pertama. Lagi lu mau ngerokok lagi gimana? kedua yang menang grupnya Juran, Artani, Agus, Moe, Juran. Untuk yang pertama menang Cikuti, Mahmud, Ucok, Mulyadi. Yang ketiga sekarang. Untuk yang selanjutnya Adi. Adi. Nah, iya. Aku tarik. Gua depan lagi, Wan. Bang Uti. Oke, Cadok. Cadok. Patrick udah. Gusut. Gusut 2022. Gusut juara. Top. Sip. Lanjut ke baju gua. Cadok. Cadok mana? Ya udah nyadok umpet. Ini nggak ulang. Bikin ucapan dong. Selamat. Gusut, selalu jaya di udara. 05 Bravo. Ya, mantap. Kang 7. Semoga kita diberikan umur panjang, kita bisa berkumpul kembali di tahun yang akan datang. Amin. Yan, bikin ucapannya nih, Yan. Lu kagak tegas sih. Kumis doang ngeloncong. Makanya dia jangan ngobrol. Di belakang aja. Dan belum dan. Dil, kaos lu buka, Dil. Dil, kaos lu buka. Adi. Masuk final kedua. Eh, gue cakep nih. Ntar gue edit lagi. Gantian, Om. Belum yang kedua. Bagus nih. Banyakan gue. Lu lihat jatuh orang lu. Lihat jatuh orang lu. Bang. Ente Takut kan mukanya takut gue. Ganti orang jangan. Kapan lagi kita